Hello everyone, Kardom, Nemen ke Elisteron pi angpar ke nang litumpan esonalam ke puji do. La solam ke la hello je Karbi Kurusar Chingrung amai KKCA Indeng 6 mahang ke thek arni Katalonji lata wolongkomaji 16 September ahut lata adapran 10 am pen angpar ke hadak neta wangji angpar ke nang litumpan da request le nang litumpan wangoi chetong nang angpar ke bahut मजा आएगा आना जरूर Aprangsi sumsi sakarbi arat ke doa nakhan nilihin pen ningkang sama kardong nang padirilo kardong non ke bang iji jitti nifai kre trok arni KKCA mate karbi kurusar jingro mamai indeng trok ke talon konjiano nilisita mirang chitong religi lasi ilitum haladak kadau kabe karbi anglong arat ke doan mate karbi arat ke doan ilitum ardi ki pidun pen mate alirachang ki pidun pen anso se ilitum ningarong ci pidun nang kusi nilihin penta juningri lo lapen adim bolongkomaji mate korbadia kardong